Las hojas deben caer después del verano, porque es la señal de que están vivas, de que necesitan dar paso a otras de nuevas. Avanzar significa saber cambiar y adaptarse, hacerse las preguntas adecuadas y ser sincero con las respuestas que viven en ti. Negarse a un cambio no siempre significa que no es lo que quieres. A veces la sola idea de que eso ocurra toca tus más profundos miedos e inseguridades. Así que ahí aparece el miedo para, extrañamente, protegerte de algo que en realidad sí quieres. Y de esa manera, solo los valientes se meten en el barro, para ver si realmente no quieren estar en él, o simplemente es que en su infancia alguien les dijo que está mal ensuciarse.